Оттон Чурапчы улууһугар олоҥхоҕо анаммыт декада барар, санатан эттэххэ, быйыл сайын улууска республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыахтаах. Билиҥҥи кэмҥэ манна бэлэмнэнии көдьүүстээхтик барар. Холобура, олоҥхо декадатыгар оҕолорго, ыччакка туһуламмыт ырыаҕа-тойукка, уруһуйга үгүс көрүү-күрэх тэрээһин буолар. Анна Захарова салгыыр. Быйыл сайын тохсус төгүлүн ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын түмүктүүр Тойон түһүлгэтэ тоҕус томтордоох Чурапчы сиригэр-уотугар ыытыллыаҕа. Онон аан дойду шедевринэн ааттаммыт улуу олоҥхобутугар анаммыт республикатааҕы дьаһалы үрдүк таһымҥа тэрийиигэ Улууска үгүс өрүттээх үлэ-хамнас ыытыллыа. Ол курдук, Олоҥхо декадатын үөрүүлээх аһыллыытыгар уһуйаан уонна оскуола оҕолорун Олоҥхо дойдутун оонньуурдара, оҕолор олоҥхону уруһуйдууллар диэн араас матырыйаалтан оҥорбут куукулалара, итиэннэ уруһуйунан үлэлэрэ, маны тэҥэ улууспут уран тарбахтаахтара оҥорбут ат симэҕин быыстапката көрдөрүүгэ турдулар. Аппыт симэҕэ бары конуонун тутуһуннаран, туох баар тугунан ирдэбилгэ сөп түбэһиннэрэн тигиллибит буолан, дьон хараҕа онно наһаа иистэнньэннэр харахтар онно наһаа иҥиннэ уонна сүрдээҕин сэҥээрдилэр. Бу дьоро күн улууспут бастыҥ олоҥхоһуттара оллоонноон олорон уран тыл сүмэтин иҥэриммит улуу олоҥхобутуттан быһа тардан толордулар. 86 хаарын санныгар түһэрбит Хоптоҕо нэһилиэгин ытык олохтооҕо Николай Тарасов эдэр эрдэҕиттэн олоҥхону сэҥээрэн, күн бүгүҥҥэ диэри бу дьарыгын бырахпакка ыччаттары уһуйар. Кини уончаҕа чугаһыыр олоҥхо тылын-өһүн өйүгэр хатаан күн бүгүҥҥэ диэри араас хабааннаах түһүлгэлэргэ мэлдьи ситиһиилээхтик кыттар. Күрүктүл үс эрэ олоҥхоһут баарбыт билигин. Ол бу кыра, бу олох өссө олоҥхону сэҥээрээччилэр, таптааччылар билинэр талааннаахтар баар буолуохтара гынан аһыллыбакка сылдьаллар. Олору кытта үлэлиэххэ-хамныахха. Уонна ол иһин мин детсад оҕолорто саҕалаан үлэлии сылдьабын. Саха омук тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаала олоҥхобут сүтэн, симэлийэн хаалбатын туһугар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиллэ турарыгар анаммыт декада Чурапчыга бу эрэ күннэринэн муҥурдаммакка салҕыы ыытыллар. Чурапчыга ыытыллар биир сүрүн туга диэн биһиги бу Боотурскай улуустан диэн этиэххэ наада. Олоҥхо айыллан Ньургун Боотур олоҥхоҕо переводтанан бу мировой шедеврга киирэн эпическое наследие быһыытынан 2005 сыллаахха билиниллибитэ. Онон Былатон Ньургун Боотур ааптара биһиги ытык убайбыт Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатын бу олоҥхобут ыһыаҕар үрдүктүк тутуохтаахпыт дии саныыбын. Быйыл сайын ыытыллыахтаах тохсус Олоҥхо ыһыаҕын түмүктүүр түһүлгэтин тэрийии Чурапчы дьонугар-сэргэтигэр үрдүк эппиэтинэс, онон маныаха туһуламмыт үгүс өрүттээх дьаһалларга улуус олохтоохторо түмсэн былааннаах үлэни-хамнаһы тэрийиэхтэрэ. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.